الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة. Aijja 28 Agost 2024, budbare añí añár fura Ruáingga koumor muúntu házir óiyi ekkán bicí zoruri ar gura mesej loiyóre. Ki buli hoilé, báiyain onóra zano, ehónor thaimor mazé fura duniyar mousóm cenj óiye, tobdil óiye, zaga zaga zór tufan, hálot ókkol hóraf ói zargói, zór tufanor zoriya. Eçé hás goríyoré añárar dháker dec, añárar mehérbani goijjé dé dec, Bangladec, yíanor mazé ódor baáre hálot hóraf ói giyói, zór tufanor zoriya becá-becí manúic ókkol moijjé dé asé, becá-becí manúic begór ói giyói, dórbodor ói giyói, becá-becí maincór egana guccí mori giyói, íin onóra zano, aijja 4-5 din lóti. Toi ótolla buli ehón añára zettór mazé tarár dhákor dec Arkan hoóde yían, añárar dhákor dec Bangladec hoóde yían, toi añárar uore foroz dé ki añárattú zeddúr ói fare, ítararé mehérbani gorí, ítararé dan gorí, ítararé sódoka gorí. Toi báiyain, ziín niki baár decór mazé añárar Ruáingga ókkol asó, onorar uore becá-becí zoruri, onora zeddúr ói fare, eddúr onora maloré zoma goró, kiccú kiccú sódoka goró, egana guccír name, ziín duniyattú giyói, adojja maa-baf duniyattú giyói, ítarar name sódoka goró. Toi yíano onora zano, sódoka hoóde ibá zoriya honódin mal fúrai zaibói, yá mal homi zaibói, yían honódin noóibo, ói nofaré. Híndilla Kuran Majidor mazé Allah subhanahu wa taala formaiye, "إن تبدوا الصدقات فنعما هي." Tuáñra ziyán niki sódoka gorór, yían bála hotá. "وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم." Tuáñra zodi lukaiyóre, sur goríyoré zodi fokir ókkolóre, gorib gondaré zodi tuáñra sódoka goijjó dóile, yían tuáñralla aró behétor. "ويكفر عنكم من سيئاتكم." Yíanor zoriya tuáñrar guná hotá Allah subhanahu wa taala tuáñrar kaffaratu zunub, yáni tuáñrar takfir, kaffaratu zunub, tuáñrar guná hotá Allah subhanahu wa taala maf goríbo. Toi Allah subhanahu wa taala hone hon hálotor mazé hondilla goríyoré sódoka gorédde namolla né, naki hás ekhlasor sáte, "والله بما تعملون خبير", Allah taala elomot asé. Ótolla buli báiyain, añárar zettór mazé musolman dec, toi ar uggwá hádisor mazé asé, mochúr hádis, mumin hoóde muminolla ek jasador dóilla, ekkán jisimor dóilla. Zendilla niki nizor gaar mazé, jisimor mazé honókkan hissar mazé zodi aram biyaram aiyé dé óile, arek dhák dórfara, ek dhákor mazé tokolif ailé, híndilla mumin hoóde ibá yó híndilla dé, uggwá muminottú zodi perecani ailé, ar uggwá muminottú perecan óon sa. Ótolla bóliyoré, ibá báiyain iín, Bangali báiyain iín, añárar báiyain, ítarattú ze tuáñr perecani aiccé, yían añárar perecani hoiyóre añárattú luwa foribó. Toi ótolla bóli, añára zeddúr ói fari, ítararé perecani íbattú keéngorí niyalaiyum, zeddúr zattú zendilla ói fari, héndilla goríyoré añára dan gorí, sódoka gorí, sódoka íbaré añára ítarattú foóñsai, ze torika loi ói fare. Nobi aláihissalatu wassalame ar uggwá hádis corifor mazé formaiye, "إن الصدقة لتطفئ غضب الرب." Sódoka hoóde yían Allah subhanahu wa taalar guccáre faní gorí fela. Allahu akbar. Allar guccáre faní gorí fela hoóde ettór boro azim ekkán amol sódoka hoóde yían. Ótolla añára hoto dhoilla, hoto dhoilla guná ókkol gorír. Allar guccáre zodi añára zodi faní gorí faijjí dé óile, nifai félai faijjí dé óile, yían añárálla hoto boro necmot, azim necmot. "وتدفع عن ميتة السوء." Ar bura mout zibá aibó, insánor mout, har mout hondilla aibó, honikka hoi no fare. E mout íbattú dafa goríbo, íballa block dibo, íballa íbar rastar mazé hijab óibo, forda óiyoré tíya gorái felaibó, bura mout aibó de íbattí. Totólla báiyain, añára e cizoré báfiyoré sódaka hoóde bicí, bicí boro amolor bútore. Ar mout zettór mazé aiyé, mout, insánor mout zettór mazé malakul mout, mout loiyoré aiyé, bicí hótara halotor mazé, sakarator mazé mout, íbar foran zettór mazé niyalaibálla aiyé, hiyóttor mazé híbar amal muúnti ane bóle. Íbar dhoilla bodhoilla bála bála amol ókkol muúnti aní baade, héçe bútore zettór mazé sódakare muúnti ane hoóde, Allar rastar mazé sódaka hérat goijjé dé, híinor zoriya íballa sokto goríyoré íbar foran niyalaibó dé, jisimor ekkán ekkán hissá ti foran niyalaibó dé, híinti hoóde íbar hoóde aramor sáte íbar foran niyalaibó hoóde. Allahu Akbar. Toh sódaka hoóde yían bicí azim ekkán amol báiyain, onora zeddúr ói fare, Bangali báiyain ziín niki mosaib de ibtilar mazé foijjé, tufanor, ínti niyalaibálla onora zeddúr ói fare sódaka goró. Allah taala onorar sódakare kobul goríyoré ajore azim onorare dan gorók, ar Allah taala onoralloi razi ók. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.